Hi, nyob zoo lawm, nej yog hom neeg twg yog? Hnub no kuv los hais ib co lus rau qhov tias kuv pom peb ib txhia Hmoob mas lawv hais tias thaum yus tham tham hluas nraug na es kom yus txhob maj nrog yus tus hluas nraug pw no yom, es ib yam tias yus txhob muab yus lub cev rau yus tus hluas nraug na. Ces kuv tsis paub nej xav cas qhov no, tab sis kuv mas kuv txoj kev xav qhov no yom, yog tias nej xav cas ces nej los nrog kuv tham qhov no thiab na. Ces kuv xav txog qhov tias yus tham ib tug hluas nraug yom, es yus puas nrog yus tus hluas nraug pw, es yus puas muab yus lub cev rau yus tus hluas nraug ua ntej es yus mam sib yuav no yom. Ntawm kuv tus kheej kuv xav txog qhov no no kuv xav hais tias tsis qab coj tsom, coj tsom thiaj khwm tsa no yom. Ok, kuv xav tias yog peb tham ib tug neeg na, ntawm kuv tus kheej mas kuv xav kom nej muab nej lub cev rau lawv tso, ok, es nej mam li mus yuav lawm, rau qhov tias nws muaj ntau yam li cas kuv hais ntawd, rau qhov tias yog koj ncaj tus zoo zoo no ces nws zoo, tab sis hais txog txoj kev txij nkawm no mas qhov ib yam li hais txog sex los yog txog ib qho es koj pw ua ke ntawd mas nws tej txhia mas lawv tshaj qhov ntawd tseem ceeb rau lub neej heev na. Ib qho ntawd tseem ceeb heev peb ua neej os. Vim rau qhov tias tsam tab sis koj hais tias ok tus neeg koj nyiam hluas nraug koj nyiam nyiam nws yom, tab sis koj tham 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 tau lawm ib ob xyoos tab sis nej tsis tau pw ua ke na, es cas hnub ntawd nej sib yuav kiag ces koj mus nrog nws pw na, oh my god, cas lub no xwb, lub nceb xwb, cas ua cas ho cov yuav loj luaj li mob tag npaum thiab los los tej thaum cas tias ua cas ho yuav xu siab luaj li, cas ho yuav zoo no, cas ho lem tod lem pem, cas ho nqes hauv nqes tod nqes nrad, nce toj nqes hav tas, nkhaus tid nkhaus li ub li no yom, ces yus xu xu siab na. Nej paub tias muaj ib txhia poj niam ces lawv thaum lawv yuav txiv na ces lawv tus nraug los tham zoo lawv sib paub, tab sis thaum lawv sib yuav pais no ces pes nyob ib hmos ces khiav los yom. Ces kuv kuj tsis paub tias yog vim dab tsi thiab, tab sis ib yam li tsam muaj tej yam yus xu siab na, ces qhov ntawd thiaj yog qhov tias ua cas nej hais tias o yog kom peb txhob pw ua ke es peb mam los ntawd, tab sis ntawm kuv tus kheej mas kuv xav tias yog qhov ntawd tseem ceeb rau koj tias koj yuav tsum pw ua ke na, vim rau qhov tias ib yam li yog nej dhau nraug coob coob nej paub tias muaj tej tug hluas nraug mas nws txawj na yom, ces yus nco nco, yus nco ces hluas nraug txawj na yom. Tab sis yog tus twg tsis txawj ces lawv kuj lam tias lam zoo nraug xwb twb tsis txawj li cas no yom, ces yog koj tseem tsis zoo nraug thiab kom nws tsis txawj ces koj tsis haib na, ok, ho tej tug txawm tsis zoo nraug los nws txawj tias haib ces kuv tus kheej kuv xav tias peb yuav tsum sim rau qhov tias nim no peb tsis zoo li thaum i na. Tab sis kuv kuj tsis yuav txiav nej rau qhov tias ib txhia mas nej muaj ib co kev ntseeg, peb muaj peb ib yam li nyias muaj nyias txoj kev ntseeg, nyias txoj kev, peb los tias xa xa nas na, peb txoj kev ntseeg ib yam tias ib yog Krist, ib co yog peb yog dab los yog peb ib co yog ib yam li hais thov hawm li ib yam Buddha los ib tsi something na yom. Ces nyias muaj nyias txoj kev ntseeg sib txawv na, ces ntawm kuv tus kheej no ces kuv peb yog dab tab sis mas peb tsis muaj qhov txwv tias o koj tsis txhob es nrog txiv neej pw ua ntej koj los yuav txiv na ces ntawm kuv tus kheej mas kuv yeej xav tias tsuas cas no ok kav tsij sim, txawm tias koj nyob ua ke kiag los kuv yeej xav kom peb sawv daws nyob ua ke li ib ob xyoos ua ke na. Qhov es peb hais tias koj puas no na nws yog peb hais peb xwb na, nws tsis tau txhais tau tias es koj hais tias kuv yog thawj tug ntawm koj es kuv yuav hlub koj txog hnub kawg, nws tsis yog qhov ntawd na. Tej tug txawm koj yog thawj tug ntawm lawv xwb los lawv yeej tsis hlub koj thiab os. Txawm tias tej thaum koj yog tus thib 100 ntawm lawv los yog lawv hlub koj ces lawv yeej hlub koj li os. Nws tsis yog hais tias yog thawj tug lawv thiaj hlub koj. Kuv xav tias cov poj niam nej xav tias o kuv muab qhov no rau kuv thawj tug txiv neej es nej xav ib txhia lawv neej puas kawg, lawv neej tsis kawg ib yam nkaus thiab ces kuv thiaj xav tias ok peb ua neej nyob na nws tsis matter yom, nws tsis hais tias o kuv muab thawj zaug rau nws es nws thiaj li hlub kuv los cas na. Es kuv xav tias yog yus sim ces yus thiaj paub tias ib yam kuv hais koj thiaj paub tias ok koj nyiam li cas thiab na, ib yam tias koj, ib yam nej yog nej nrog txiv neej pw coob coob nej paub ib yam li like me something like that ces ib yam tias nej paub tias ok aib no haib na aib no tsis haib na, koj muaj li like tsib tug hluas nraug dhau los tias koj paub tias aib no zoo yam no aib no yam no yom. Koj paub qhov ntawd na ces thaum koj xaiv koj tus txij nkawm lawm no koj thiaj paub tias ok kuv nyiam nws no na ces tej txhia ces ib yam ib txhia txiv neej na yom, thaum lawv sib yuav ntxov ntxov ces koj yog thawj tug poj niam ntawm lawv xwb na ces lawv tsis tau pom dua hais tias o yog ib yam lawv xyov kuv tsis dag lawv cov muaj lawv ib co PAUM txua nplaum tej no, like qau nplaum koj txua something like that li ntawd no ok es koj tsis paub na ces thaum koj loj tuaj tias koj tias ib txhia txiv neej ces lawv poj niam mas lawv yus ua tau ib siab tias ok tej zaum kuv tsis like kav liam na kuv tsis care txog qhov ntawd, kuv yuav kuv tus txiv xwb tab sis txiv neej ces sometimes ntev ntev pas ces lawv xav kuj lawv kuj xav paub tias ok PAUM txua yog zoo li cas, PAUM nplaum yog li cas na ces lawv xav sim na ces thaum ntawd ces nej tsis kam ces lawv nyiag ces nej sib ceg na ces ntawm kuv tus kheej ces kuv xav tias txhua txhua yam li no peb yog tiam tshiab lawm, ib yam kuv yog leej twg koj tseem khaws koj txoj kev cai no ces lawv koj txoj kev cai koj tsis ua ntawd no mus no ok es koj mus yuav ib tug neeg lawv khaws txoj kev cai yam koj es nws pom yam ntawd tseem ceeb ces nws mus tau ok na tab sis yog tias koj tsis yog ib tug neeg zoo ntawd koj ib yam koj yog cov neeg koj tias ok kuv xav qhib kuv xav ua qhov no na es koj yuav tsum mus nrhiav tus tib neeg kom nws qhib qhov ntawd es nws mus ua ke rau qhov tias nws tsis txhais tau tias ib yam thawj thawj zaug lawv hlub koj rau qhov tias nej pom, txawm tias kuv yog kuv tus kheej xwb os los yog leej twg na, ib yam tias kuv los kuv yeej nrhau coob tus los, ho kuv tus hlub nws yeej nrhau coob tus los los nej ib yam nkaus nej pom tias ib txhia me nyuam tub cas lawv ho mus xaiv tus poj nrauj los cas vim rau qhov tias yus tsis mais qhov ntawd na. Txawm tias yus tsis khiav tias o kuv tsis yog thawj tug qhib ntawd nws cas yus tsuas tias ok wb sib nkag siab ces wb sib hlub tau. Qhov tseem ceeb tshaj plaws saib yus mus puas tau ua ke, thiab yus nyob ua ke yus puas muaj qhuam xum, ib yam peb hais yus puas happy, yus puas mus tau ua ke xwb, nws tsis yog tias qhov ntawd qhov thawj zaug yom. Vim rau qhov kuv pom coob coob tus lawv kuj hais qhov no hais tias o ib yam nws muaj kev cai ntau ntau ne yom, kuv kuj tsis paub nej cov kev cai ntau ntau li cas tab sis kuv yog kuv tsis cuam tshuam nej txoj kev cai tab sis kuv hais tias ok nej txoj kev cai na, yog koj ntseeg li ntawd koj pais ua ntawd kuv tsis hais, kuv tias ok yog qhov zoo nkauj heev na qhov ntawd na, es koj muab yam complain koj tus txiv thiab koj tus txiv nws ntseeg li koj no ces qhov ntawd zoo heev na. Tab sis yog hais tias koj tus txiv tsis zoo ntawd, koj tus txiv tsis mais tsis care txog qhov ntawd no ces kuv yeej ib yam li peb no xwb ces kuv yeej recommend tias ok kav tsij sim kom txaus na es koj thiaj paub hais tias ok qhov twg yog qhov koj nyiam, qhov twg koj tsis nyiam thiab qhov twg yog hom koj xis, yog twg yog hom koj tsis xis, ib yam koj thiaj nyiam hom POUM nplaum los koj yuav nyiam hom PAUM txua na, ok los yog QAU nplaum los txua na, ok koj thiaj paub tias yog twg yog twg ces nej xav tsam kuj los comment tias o yog los tsis yog no nej qhov experience nej xav cas no yom.